Okay, deti nga ro din ti napadayawan nga surat nga may basa at tangal daw nga intay mangigan kaninday to balakadan mga kasin. Gapu kini Leia iti Hong Kong. Sagudayan ti surat ni Leia. Dear Kasin, awagan daklatan iti naga na Leia. Adaan asawa ken talong anak. Iti agdama ket agtrabaho akas OFW wenno domestic helper diti Hong Kong. Nalaus unay ti ragsak ko kasin yung idita mabuyak diti programa yo iti Facebook ket inaldawak met din agbibuya kada kayo. Talagang makaikat ti stress, bannog, makaliwliwak ayo. Aglalo ti back-to-back letter reading tandem yo kini dadim. Oras ti panagina na. Ket naawis man ti riknak nga mangiburay met ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Ket sapay kumata danto met ti maited yo ken digiti padak nga agbibuya nga balakan. Irugik man nga rod ti pakasaritaan ti parikot ko. Ididamok ti agabrod ijay pagilian a Qatar iti Middle East nga idi damok kasin yung damok iti agabrod ket nakaranaak iti nakaungunget ken nakauyuyong nga amo ket gabuda jak maanusan idi ti kinaunget ken kinauyong daydi amok nagkamangak iti agency nagpatulong iti agency tapno ibiro kandak iti baro nga amo. Ket babaen titulong ti agency ket nagnaedak iti 2 months ada in provide da kanyak nga pagturugak for the meantime bayat nga gururayak nga makabiro ka iti baro nga amo. Ket almost 3 months kasin yung almost 3 months nga addaak iti agency, addaak iti provide ti agency nga pagturugak pansamantala nga awan pulos ti maawat ko nga sweldo nga awan pulos ti communication mi iti pamilya gaputa awan ti wifi nga napigsa iti pagyanak nakontak ko laeng ti pamilya idi ta adanam amok nga kailiyak nga nang kuyog kanyak nga napan iti asideg nga mall nga adaan iti free wifi. Ket ditiwan nga irugik ti amin kasin yung idi ta makasaritak ni tatang. Pasensya kayo nga talagang tatang, awan met maramidak namin nga saan kayo nga makontak idi ta Pilipinas gapot ti kasasaad ko ditoy. Gapot ti napasamak. Ay, importante ita anak ko ket nakasarita dakan. Umanayin dayta kada kamen. Pasensya kayo nga talagang tatang. Awan ti anyaman na anak ko. Kasano ka nga ruditan? Kaano ka nga makapagtrabaho nga eh? Agsapsapol ti agency ti baro nga amok tatang. Kanadapi nam amok nga gayem ko dito nga tumultulong met nga agsapol iti baro nga amok. Ay kasanon no kas iti dati nga amom nga naunget ka nauyong ti agbalin nga baro nga amom. Saan met ko man atatang? Kahit ko kumamit din ti makapagtrabaho tapno makapawitak kada kayon di ta Pilipinas. Ay dasaya at makapagtrabaho ka na anak ko. Tapno makarugi ka manen. Ay ikarkararag miya ka na yun nga mapasamag dayta anak ko. Sapay ko matatang. Iso nga iti ko mamabiit kat maibiro kan da ko niti trabaho. Tapno no makapagrugiak manen tatang. Kasi na po Diyos kasin yung ket naibiro kan dakmet laeng ti baro nga amok. Ket ditoy nga nam amok ni Luisa kailyak o kalugarak kaprobinsyaak padang Ilocano akit urek na nabang aran idi adakad kadwak nga Pilipino met lang sa alang nga Pilipino no di ket ipadak nga Ilocano so nga nalag antirik na kadagos idi tadamo nga makadwa ni Luisa. Ay na, Leia.
Siyak ti makamuking ka dito eh. Siguradwek nga okay ka dito eh. Nabayagak dito yen. Hindi ka madanagan tanasingped dagiti amo ta. Agyaman to kasta Luisa. Day di naudi ngamin nga amo ket grabe permiti uyong ken unget na. Ay na adot kasta nga amo dito eh. Akit malas mo lang ata na iranaking katkas jay. Angim tatta awan ti bagdanagam. Ken iyam amukan tong kadigiti kababayan tayo. Adot friends ko dito'y Qatar. Kadigiti Pinoy nga ada dito'y. Tapno di ka unay mahumhumsik. Alaman nga rod, Luisa. Day di imo na nga amok ket halos jak rumrumwar. Stricto nga rod day di amok. Iso nga umpi unay ti amok dito'y. Adda nam amok iti agency. Isot nang tulong kanya maysa. Tapno makasapolak iti barong amok. Kinasaya at ala sige. Into no day off ta. Aya, or iyam amukan to. Saan ta ngamin agra nati day off ngem. Adda digiti time na nga agra nati day off ta. Ala, sige, iyam amukan to. Ta, intay to paspasyar. Ipasyar kan to dito Qatar. Alaman nga rod, Luisa. Agyaman naklaunay king ka. Idi damong awisan nak ni Luisa kasinyong ngayon kami makiparty-party kadigiti padang nga Pilipino. Nagkid-kidak jak namin nasanay. Tayo di adag dito Pilipinas ket sa anak mo nga talagang nga mahilig iti party-party, mapan makigimik, makijamming, nasapak mo nga nagasawa. Angin, kunak, masapol ko siguro tag-relax, ag-enjoy, narigat ti trabaho, iti abroad, aglalo dito yung Middle East nga man-mano makaruwar. Man-manulaeng nga makapulapol dagiti pada nga Pilipino. Naragsak ka kadimit laeng, Leia? When, Luisa? Kaslamat la saan? Nagsala ka pagbiit laeng, nagtugaw ka manen. Di kan sapay inumin deta tagay mo. Pasensya ka na, Luisa. Saan na kami unay nasanay ti kastoy. Ala, masanay kan to. Ken, siguro saan ka nga naragsak kasi awan ti partner mo. Kitain, kaadwan kan ada partner na. Ha? May ka na, may kagsalan. Mangala kay ti partner mo. Apay masapol pala ti partner, Luisa. Di mo ka di malagip nga ada asawa kon. Ada pa atalong anak kon. Ay na, Leia. Agdadamo ka nga talaga dito yung abroad. Ha? Apay met nga na ko nam ti kasta, Luisa. Ay na, aramidin ti kayat mo aramidin dito. Saan mo nga pampanunutin ti asawam? Ay, di ka agtaltalik ka dagiti asawa di Pilipinas. Amom dagiti lalaki. Matalawan la ida, agsapul dat sa bali dagita. Apay ti amom, awan araramidin ti asawam ita sa di Pilipinas. Awan ti amok, ay na. Saan kang agtaltalik ka dagiti ang lalaki? Iso nga datayo nga dati di ba lasyo taaw, aramidin tayo met amin ati kay kayat tayo. No maaramid di asawa tayo ti kay kayat da. Kastamit ka tayo Maaramid tayo ti kay kayat tayo, Leia. Nagrigat nga tatig trabaho ti abroad. Lalo no maililiw ka. Awan saan ka nga agbayag iti abroad no di mo isapol ti pagragsakam ken pagliwliwaam. Anya? Uray awan met ti makaam mo. Adayo tayo met kadigiti asawa tayo. Iso nga maaramid tayo ti kay kayat tayo. Angin jakayat nga makaramid na kiti saan nga nasaya ati ti asawa, Luisa. Apay ko ma. Iso dala ti mahimayaten. No isuda ket makaramid dati saan nga nasaya at kada tayo. No maaramid dati mangluko kada tayo. Ket maaramid tayo met Iso nga agragsak ka ditoy, Qatar. Tapno di ka marigatan nga trabaho. Sigurado nga idiadda ka dito'y abroaden? At damit din namam mo ti asawam nga sabali nga babae. Awan. Ay na, mamati ka kanya. Iso nga si ka, makiamam mo kamet iti sabali nga lalaki. Tapno di kamet kasla nakakaasi, Leia. Sebyo, anya ti bagam. Madlaw ko nga nagbalbaliw kan, Leia. Sibo di dada ka dita abroad.
makatawin mo pa ilayang dita, tunggalag video call ta, kanayon nga, bagam nga, agal alisto ka. Kit busy ak nga ron nga kanayon. Kit amok med nga day off mo ita. Adan samit ngamin sa baling, anya kakit din aya sebyo. Agyaman ka pa'y ata agsaksakripisyo kung agtabtrabaho iti abroad para kada kayo iti anak ta. Para iti pamilya tayo. Iso nga di ka malagat ata makasta. Baka mo't sikat yada aramid na. Makapabwisit ka, sebyo. Sibod idi na isungsungak kada Luisa kasinyong kinigiti padak nga Pilipino ditoy. Sibod idi na adanam amok nga lalaki nga da ditoy Qatar. Kasla nagbaliw nga agpaypayson ti panakilangin-langin ko iti asawa. Natunggal tumawag. Kaslang agal alisto kakanayon, kasla jaketa kasarita. Ngamin kasinyong kat idi adak pala dita Pilipinas kit medyo nagka-problema kami iti asawa. Nga ti damo nga plano mi ket isu ko mati agabroad. Angem di namet pulos kayat. Jakmat kayat idi nga panawan nagiti anak mi tababasit da pay. Syak ket diti ibaon na nga agabroad. Ket medyo nagsakit tinakem ko idi kasinyong nga lalo idi ta panawak panawak na kiti anak ko. Kasi natagsin ti barukong ko hindi. Sakit inom ti asawa nga mabebean na digiti anak ko ibati nalatan ka dagiti katugangak. Awan mo't kiti pakaidamdamagan na nga mading aramid na kas kuma mapan sumursurot ka dagiti lalaki nga mapan iti bar wenno awan mo't ti madamdamag ko nga adda ba sa bali nga babae na bisyo na matlang ket uminom iti arak sigarilyo. Aklunek kasinyong nga jak nagawidan ti nagpasulisog ken nagpasungsog nagpasugsog kadagiti gagayem ko dito'y Qatar. Danda ni jak payen kayat nga sungbatan no tawagan nak ti asawa. Agingga nga agatap met kanyakon ni Sebyo. Angim inlibak ko amin. Amin nga ipapabasol na amin nga atap na. Pacheck ngamin kasinyo nga kas ko na ni Luisa nga gaputa adayo ti ayang ko ket di nanto pulos maamuan ti aramidik diti abroad. Nalawas nga agpungtot ti asawa ka ket subtek men ti pungtot na. Ket ibagak nga makapabwisit ti aramidan na nga kasta. Ibagbaga na kit din nga ada sa baling aramidik diti abroad. Nga kasla ti panagriknag idi kasinyong ket kaslang iyad addak kasla kay kayat ko nga aramiden dati ipapabasol na kanya. Isu nga iti may isang aldaw nakimit apak iti padak nga Pilipino. Lalaki agum ubra ti Qatar. Nga awan lang kasla plano kla ko mga ti padasik lang makikiyam iti lalaki. Tapno no saan mat lang puro babae iti kadkadwak. Ngayon magpatinggalayang iti gayem, friends. Namamok nga rod ni Philip kasinyong Ilocano matlaeng. Ni Philip ket addaan met iti asawa kasinyong ngem ibaga na nga separated da. Saan da pa nga napaanal ti kasarda angem nagsinadan. Nadungo ni Philip. Very sweet no agsasaong. Very thoughtful managisagot. Kaya din paspasyar na kadagiti mabali na pagpasyara ti Pilipino diti Qatar. Ilibre nak no kwa ngamangan. Pasaray regalwan nak. Pasaray loadan na ti cellphone ko.
Jak amo, jak maawatan tirik nakidikasin yung tatunggal awisen nakmeten ni Philip nga kita kami ket tunggal day of me. Jak pulos agkid-kid. Wow. Kaya't nakmanin nga makita ni Philip. Mailiw ka no kanya. Uray ta dandanin ti day off ko. Ala, kailiw ko met isunan. Iso nga makipagkita akmanen. Tapno jak maboring dito balay ti amo. Uray ta awam met isabali nga makaamo ti aramidek. Kasti ko na ni Luisa, go with the flow. Nung aramid man ti asawak ti aramiden na sa Pilipinas. Aramidek met ti kayat ko dito Uray ta isarden kong tumeten ito na agawid akon sa Pilipinas. Angim, madmadlaw ko nga ni Philip ket kas lang, agdadatunin kanya. Diyos ko, kasanong aro din no awisen nak nga mapang kami ala, umanugot ak nga ta no awisen nak nga in kami iti pagyanan na. Kasanong aro din no ibagana nga, kaya't na nga da mapasamak mi. Ala, api kaso ti marikrik na. Si aasawa kim kas lagduwa-duwa iti sungbat na. Kas lakayat ko nga saan. Bahala na. Go with the flow nga kuna ni Luisa. When kasin yung talaga nga masulsulisugak idin. Ore no awang pa'y tinapasamak mi kani Philip. Ngem amok agbasbasol ako ngem kasladyak mat may gawidan diriknak talaga nga kayat kumet nga kita kami. Mailiwak mat kingkwana. Naragsakak tunggal kaduwak ni Philip. Mapagkat katawa nak. Nalagan tiriknak. No aday suna iti no kaduwak isuna. Kasla madlaw ko nga mapukaw iti bannog ko. Mapukaw ti stress ko iti pamilya. Tunggal kaduwak ni Philip diti Qatar. Agim sakbay pay nga nadanunan dayta nga aldaw nga panag day of me nga panag meet me manen kini Philip. Ken panangikeddeng kon nga sige numan awisen na umanugot akon bahala na. Uray ta awam met ti makaammo. Uray ta dayo akmet. Uray ta aramidek laing dayto ibayat ti kaaddak dito'y Qatar. Gasaan kong tupulos aramiden into no makaawid ak sa Pilipinas. Idi ta makaawatak iti tawag. Ket idi makitak tinagan ti asawak, tumawtawag iti messenger, masurunak manin. Anya manin ayati ibaga na nakakulkulit dito nga sebyo. Siguro agpa ipawit man di kwartan. Detamat lang ti amuna. Naibus ka tan ati ipawit ko. Kasano, iinom na met. Pagbisyo na met, igatang na met, sigarilyo na. Hello, anya manin ayati masapol mo sebyo. Jak pa'y makarwar itata saan ko nga day off. Agpa ipawit ka di manin iti kwarta, ha, sebyo? Ha? Unay mo deta nga sa umon, Leia. Ibagam kit din no, anya ti masapol mo. Anyat masapol mo, isang ating mawag ka. Ado pa iti aramidek, alay pagamon paunay ka matin, kasungsungbat mo lang, agal alisto ka manin. Alay bagam kit din, anyat masapol mo. Saan nga siya, tada ka sa pulan na king ka? Anya? At to'y ninanang mo ni. Kasarita na kakano. Hello, anak ko. Nanang, ay, da kayo gayam. Api ka din, nanang. Ikalikagom mo kung may ti agawid, anak ko. Anya? Taapi mat, nanang. Ni tatang mo nga anak ko. Api ni tatang. Naidalit ni tatang mo. Anya? Nagsakit ni tatang mo. Agawid ka, anak ko. Baka,
Di mo tumakitan nga si bibiyag pa'y ni tatang mo. Anya? Nanang, apay, anyat sakit na, naatake ka din. Ay, saan anak ko? Anyang, ada timubo nga, bukol iti ulo na. Ada ka no, tumor iti ulo na. Anya? Apay ka diti, di yung pagpakamo kanya. Uray da kami anak ko, kit di mimit amo. Inlimid ka da tayo ni tatang mo. Bigla mo't latang nga. Nagsakitan ka. Madimat, umuras mo't adagos ti baginan anak ko. Ni tatang, Diyos ko. Ano, sige nanang. Agawid ak nga ron. Urayan dag. Agawid ak nanang, Diyos ko. Diyos ko. Ina, Luisa. O, Leia, madus-dusa ang samit tin ka po iti dakas kararamidig ti abroad. Apay met friend. Naidalit nga ron ni tatang ko. Isungor nga agawid ak. Makonsensya ak, Luisa. Agawid ak. Jaket nga matay ni tatang nga awala kiti sidong na. Ay, di ka unay agpanunot iti kasta friend. O, saan mo nga basol day ta? Saan ka nga madus-dusa? Saan man? Gabuta dakas tiraramitig dito eh. Alakit tinasisita ket pinalubusan da ka dagiti amot ta nga agawid. Ket di mo na ta ibagbagan uri asin numan ti aramid mo dito'y Qatar. Ada ka din napasamak yun kini Philip. Awan pa. Manugot ako man nung ibagan na. Anya? Napanunot ko nga da mapasamak mi. Iso nga nagbaso laglat. Iso nga madusdusa agsan. Ay, alakit saan mo na tayo magbagan What happens in Qatar stays in Qatar. Thank you so much at Everlyn Salmo Baclegsol. Ayan, kinongratulate na ni Ivan. Ay, agyaman ang anak ko tadakan. Wen nanang, ang kalikagom ko ti agawid tap na makita kin makasaritak ni tatang. Ape anya nga min tinapasama kin kuan. Ape nga ditay malamo nga dagayam nakaro nga sakitnan. Bigla-bigla met latan nanang. Kasya ni tatang mo anak ko. Ure ada na sakitnan ket di na ibagbaga ka da tayo. Agtrabaho lata. Ure masaksakit ayat na lang nga maisakat ti panagbiag tayo. Ure idi adakan iti abroad. Intuloy na natati nagtrabaho iti talon. Ure no adagayam marikrik nanan. Kimarungatan atay sakit na iso nga kasi tinagbanagan ni tatang mo anak ko. Diyos ko, tatang ko, lumaban kayo. Inta nga ro din iti ospital nanang. Inta nga ro din. Kahit ko nga makita ni tatang. Tatang, naman mangigdag. Ikutiyo man timi, ikutiyo tiramay yun namang mangigdag. Ikutiyo tiramay yun kahit nasawin kit mang mangigdag. Di ka makasaon, tatang. Saan mo ka di makasaon? Inkuti naman yung tiramay na. Kita saan nga makasaon. Tatang, magawanindag. Magawanindag, tatang. Hindi kay kumapelamat matay, tatang. Api kami nga di yung bagbaga ka na kami, di sakit mo. Na kay remedyo ako may di pagpaagas yun, tatang. Kanulay di nagsarita, ta. Tatang. Tatang. Sikan samet din. Sikan samet din di agsagsagrab ti dusa. Siyak kumay ti madusa, tatang. Baka walindag kumatatang.
Nanang, ay anak ko, Leia. Gawid ak pelayang di balay na nabanugak kami niti biyahe. Kasang sangpit ko nagtaros na dito yung ospital. Ay, una anak ko. Ay, ma'am, pacheck nga nabanug ka. Kahit ko nga makasarita ti asawag. Ay, sakto, aday sunad di balayo. Wala, agawid ka nga ruden. Nagsublikan tulat ta dito yan, numakainan ka anak ko. Uy, nanan. Baka mo kay karot kin tatang. Paring no sumaya at met lang tapno mo. Ito nagsubliag. Ay, ikarkararag tayo anak ko. Iso nga, alain ka ginanan. Agsublikan tulatan. Sige nga rin nanan. Impakadak kininanang nga inakagina na agawidak pay lang gaputan ng panugak iti biyahe ko nakasin yung angim saan lang nga isot gapuna. Kayat ko nga talaga nga makasarita ti asawak. Kayat kun nga makita ti asawa ket dumawatak ti pamakawan ken kuhana iti nagbiddot hak bayat iti kadak iti abroad. Magilgilti akasin yung di pulos maikat ti dagansen ti barukong ko. Idi makitak ni tatang ako nakdusdusain nak ti Diyos. Gabutan lipliputak ti asawak. Kaya't ko launa hinga kasaritak ni Sebio. Iso nga nagawid ak adagos kasin yung kaya di na makitak ti asawak. Oh, nakita mo ni tatang? Sebio. Apay nagsangit ka. Natay ka din ni tatang? Ay, saan pa? Sebio. May kaditiman. Apay, Leia. Oh, inarakot na ko. I'm so sorry, Sebio. Leia? Sorry no. Nagbaliwak man ikaandak inji abroad. Ay, alam maawatan kamit kindi. Kung nadigiti nakapadasin iti abroad, talaga nga narigat ka no ti trabaho sa jay. Iso nga kaadwan na ka no saan na nga kabailan ti rigat, ti iliw, ti bannog, ti stress. Talaga nga agbaliw met ti mudda. Agbalinda nga naungat mat, nauyong. Iso nga pasensya kan no, saan Sebio? Awan ti basol mo. Siyak ti agin basol ti amin. Angin, maawatan ka ta. Epekto ti palagtrabaho. Sebio. Inikat mo ti t-shirt ko. Sebio. Kaya't ko ti makasupapak iti nagkuranga keng ka. Kaya't ko makabawi akeng ka iti basol ko. Anyaman la di basol mo. Awan anyaman na kanyag dahi di. Numan saan ko napadpadasan ti panagungit mo dito idi adda ka. Kaya't inungungtan nak idi pinagsawsawan nak idi adda kan di abroad. Maawata ka. Palubusan nak di nga makasupapak akeng ka. Kasamsangpet mo lang, di ka di ka kadinapanog nga nagbiyahe. Awanan yaman ti panog kanya. Basta ti kayat ko makabawi aking ka, Sebio. Iso nga, induron nakmat dito isupan. Awan ka didikiti anak ta. Awan da. Adada iti eskwela. No, kasta datalaing di balay. Wen. Inikat mo ba't ti pagan-anay mo? Agita ka, Sebio. Aramidik ti amin tapno maparagsak ka. Tapno makabawi aking ka. Pasabsabali ka mga ang aguri ka. Naidalit ni tatang. Nakitam di kasasaad na ti ospital. Saan ka di nga ito no naman minsan ti kastuin ta. Saan? Saan nga makauray dito, Sebio? Subong mat adagos. Sebio, sorry. Leia, sabsabali ka. Leia, mailiw ka nga talaga.
permi. Leia. Leia. Madamdamapay kasin yung ginuyod ko ni Sebio ket napan kami iti uneg ti siled mi nga gasawa ditoy mi nga intuloy. Nagdataak in kayang ko. Sebio, rabawan na. Sige. Rabawan na ko. Mailiwag launay kang kan, Sebio. When Leia, bakit? Ape, gasla ka lang maikawa. Gabo siguro ta nasurok makatawin nga di ta nagkanaig. Ure mo siya. Di nagpaiswanan na. Ado di kiti sulisog bakit? Ngayon liniklik ang amin. Kung saan ko yung palubos nga. Nga atiwin na ti sulisog. Nagtali na edak nga napudnuking ka. Agyaman at tukas ta. Ada nga ron nga bumawi aking ka, Sebio. Anya tiket mo sa akin. Basta, madamdamak to lang nga ibagan. Anya, basta, sigin. Agbiyaya ta ni ti langit. Sige. Sebio. Leia. Sebio. Leia. Sebio. Leia. Sebio. Leia. Sabsabali ka nga talaga, ita. Lagi na nakapel nga ron, tagkuyog tanton nga mapaniti ospital. Ibiling kondolatan, di ta karuba, di kiti anak ta. Apay ngagsangsangit ka. Malagim mo ka di tatang. Leia? Di na ko nakitay. Apay ngagsursuri aking ka. Ay, gaya, malagip ko. Anya ti bagbagam nga, basol mo. Yanapay nga kahit mo't bumawi ako nam. Nga di ibagak ka nga. Aduman ti sulisog nga dimteng, bayat ti kaawam mo, ket saanak nga nagpasulisog. Gaputa nagtali na iti kinapudnok ka. Ket ibagam nga, adan nga kahit mo ti bumawi. Anya ti kahit mo kasawin, Leia. Leia? Anya ka dito na pasamak, iji Qatar. Leia. I'm sorry. Pagawanin na kumasebyo. Anya nga rin ti basol mo. Anya nga min aya ti basol mo, Leia. Ibagam kanyak tap na amok. Anya nga min lalaking... Anya? Agari ka din ginagpelag, palipasin nagpelaing, please. At lalaki nga, please, Sebio. Sige. Sige, bayang ka nga agpalawag. Bayang ka nga agsao. Anya, at lalaki nga, at nga may tinamamok ka lalaki, Jay Qatar. Ket, nagchat-chat kami, nagkit-kita kami. Nagpikuyog kami tunggal tayo. Kulang tupay nga dalalagi. Aguri ka, please. Please, may anak pelang. Palipasin nak pay laeng, Sebio. Winang nalawag nga liliputan nak. Kanya, please. Sige, tuloy mo. Jak lakit di kayat ti pagtungpalan na deta nga ibagam kanya. Angin, amo ti Diyos. Ngawan tinapasamak mi. Kini Philip. Philip tinagan ti lalakin. Pagsaan ko nga lalaki ni Philip. Ala, aminik nga nailiwak. Gapot ti iliw ko keng ka.
Kaslang nagsapulak, betitis, atensyon ti sa balik a lalaki sa diyan. Kulang trupay, sami pagangawan ti napasamak yo, awan nga agpaiso, sebyo. Gaputa, ako'y kuyog kami laeng. Angin, tilaeng basol ko. Tilaeng basol ko napanunod ko. Nga naman kidawin ni Philip umanugot ang nga mapasamak mi. Anya? Anta napasamak yo. Awan ko nakmet. Isuday di timawag ka. Di timawag kayo kininanang. Di bagayo nga pagawidin dag. Gabuta na idalit ni tatang. Kahit mo kasawin, kung masaan nga nagsakit ni tatang mo, natuloy ko mati pa nagkita yo. Natuloy ko dakis nga. I'm sorry. I'm sorry. Isungarot nga nagdagsin di barukong ko. Takas lang inaramat ti Diyos ni tatang tapno sa alaga mag-aaramid ti dagis king ka. Anya? Ano saan nga nagsakit ni tatang nakaaramid ang kumay ti nagdagsin na basol. Iso nga patsik nga dos-dosahin ti Diyos. Patsik nga inikan na ti tatang ti sakit na tapno madusak. Sebyo bagawanin na kama. Paunay kamatin, Leia. Uri no'y bagam ngawan tinapasamag yo. Imkas lali ni putan naklatan iti panunot mo. Sorry. Saan nga maawat ti asawak ti palawag ko kasinyong. Nga uri no awan tinapasamak mingim pinanunot ko. Pinanunot ko nga ada mapasamak mi iti sabali a lalaki ket kaslang para keng kuana ket pananglipot tinaramid ko. Nagsubliak nga ro iti ospital nga doblen ti dagensen ti barukong ko kasinyong. Gaputa saan nga si papakawan kanyak ti asawak. Uri no'y naramid ko met ti amin tapno no maparagsak ko nga muna isuna. Kinan ko pa nga mawalat ta. Hindi makasubliak iti ospital kasinyong. Sinabatnak ni nanang. Anak ko, adda ka kaya man. Nanang, api ka kas nabumbumsog ti matayo. Aping kas na nagsangit kayo. Anak ko. Nanang, ano tabasama kinitatang? Nanang. Idi nagawit ka itay. Tay din tinaudi nga panagmulhagat dagiti mata ni tatang mo. Anya? Inakinitatang. Anak ko. Awatin tayo di kinapudno. Saan, nanang? Saan? Saan nga mabalin? Inakinitatang. Inakinitatang. Tatang. Tatang ko. Abi pinanawan na kami, tatang. Magawalan na, tatang. Magawalan na pinanawan na kami din ni tatang kasinyong. No pa'y nasakit nga minawat mi, hindi kinapudno. Nga ison tinagpatinggaan ti bulod na nga biyag. Ket naragsak itan ni tatang iti sidong ni Apo Diyos. Kaling karkararag mi, nasapay kuma, takanayon na kami nga tartarabayan ni tatang. Bayat ti inted kanyak ti amok nga aldaw ti panaghawid ko. Inaramid ko ti amin tapno
mapakawanak ti asawa kasinyo. Nagkariak tinamin ado nga saan kunton nga ulitin tinaramid ko nga pananglipot keng kuanan no pa iti panunot ko laeng. Nga saan kunton nga aramidin ti makipagkita iti sa bali nga lalaki. Nga baliwak ton ti ugalik nga ganayon ang agalalis to tunggalag video call kami. Nga nagtulag kami nga rod nga iti video call aglin na ilo kami. Ada nang isuro kanya kada kami. Nga mabalin met iti Facebook, i Messenger. Nag-video call kami iti rabiin, mapaturog na digiti ubing. Sa maira namot nga awan trabaho. Mabalin met nga pagustuhan ti bagbagin eh. Nga tinagtulagan mi. Ure mga 2 times a week nga ag-video call kami. Amuyo latan ti kahit kung asawin kasin. Ipademok kumaking kakasin yung angim. Madimat. Bawal mat. Ipademo yung kanyak dito. Nakamuda kita nga banag. Kasta nga rod tinaramid mi kasin yung idi ta makasubliak iti Qatar tapno ilipas kon ti kontratak. Ang masansalat tamot nga agunget no kasta nga ag day off ka rumwarak. Masapol nga rumwarak ka na agpawit kadakwada, ang pawitak ti kwarta. Ang orasan nakmet idin nga jakmeten makapaspasyar, jakmeten makasurot ka digiti padak nga Pilipino no agjajaming, aggigimik. Alang inanusak met kasin yung maawatak ti asawak alakit nunayon man dayto iti dusak kunak. Kat awatek anusak latang kunak. Tunggal mabartek dayta si dirennak kaday di inaramid ko. Dayta launa ti problema ken kuana agi sidir nga orin awan ti aramidek kasin yung ket ti pagarup na ket addalatar aramidek amati. E dinalpas ti kontrata kasin yung saan kon nga in-renew pa ita. Kaslang kayat ko nga panawanen ti pagilyan nga Qatar tapno malipatak na di naramid ko abidot. E di makaawid dak. Siyempre, mailiw kami iti maysa ken maysa. Naramid ko ti amin tapno no maparagsak ko ti asawa. Siyempre, from video call laeng into reality, into actual. Ket permi ati rugsumi edi damo mi manen. Gapoy iti rigat ti biag kasin yung ket hanga nakaanay na iti may nga kontratak iti Qatar. Nagaplayak iti Hong Kong. Ket kaasin ni Apo Diyos alis to akmet lang nga nakasapol iti employer ko. Ket di dadakon iti Hong Kong kasin yung kaskas di ti sitwasyon mi nga kasawa gapo ta LDR kami naatap lata idi no ag day off aglalo ket every week nga day off ko iti Hong Kong ket adamot ten ti panagapa mi halos di Domingo moten nga paritan na karumwar. Ang ipapilit mo ti amok arumwarak. Dahil di laon iti problema kasi yung idi nagpandemya nga jak nakaawid aduman nga saon ti asawa adakan no jak mapanawan iti Hong Kong dito'y Hong Kong lalaki. Iso nga masansan ag video call kami akanayon no adda papanak video call. Adda uri adda CR video call. Ti problema kasi yung kaslang maapektaran mo din di trabaho dito yung kinaatap kinapraning ti asawa kanayon nak nga ungtan dagiti amok ta uri ibagada nga bawal ti cellphone nga manasken nga sung batak dagiti message ti asawa tano saan sigurado agapa kami manen nga ti karabyan na agbartek sanak to pagsawsawan si dirennak
Ngan panagriknak ket deserve ko laeng ti aramiden ti asawa kanyak. Deserve ko ti madusa. Gaputa adda natagsen nga biddot ko. Ket daytoy man laon ti kahit kung saludsuden kada kayo kasin. Gusto ka di daytoy marikriknak nga tunggal pagsawsaw anak ti asawa. Ti kinaatap ti asawa ket deserve ko ka di. Deserve ko ka di, tir aramidin ti asawak nga paritan nak, nga rumwar, no awan lakit ti importante nga papanak. Paritan nak, nga makichat iti sabali nga lalaki, nga tunggal adakadwak, nasken nga ipakaamok king kuano no sa asin no dagiti nga kakadwak. Nga no adda lalaki man nakadwak, nasken nga iyam amok, ibagak king kuanat kinatao na tapno lang mapaniknikak nga saan ko nga lalaki, deje nga lalaki. Nga jak panagriknak kit awan ti karapatak. Awan ti karapatak nga mang sidir ti asawa. Kadigit nga aramiden na gaputa deserve ko. Gaputa adda basol ko idi nga nadagsen king kuana. Usto ka di. Dito nga aramidek. Usto ka di dito nga palubos ko ti asawak nga ikaskastoy na. Dakay man ti mangibaga kasin yung gaputa day talaunay ti problema. Kasla di matlat ta agbaliw ti asawak urin namin adok nga imbagan nga saan kunton nga aramiden day dinaramid ko or awmat kit di tinapasamak may ti lalaki nga ti sabali nga lalaking him. Pinanunot ko. Kinakuykuyob ko di lalaki, nagpaspasyar kami, nagkatugaw kami, at dapat pa nagkibin mi. Saan kami met na nagbinisito? Angin, kasla pa nagriknak, at daman napasamak mi kay ni Pilipinos awan, iso lang nga isot kadagsen na, di basol nga naramid ko. Iso nga, okay la kanyak, kaskastanak ti asawa. Oh. Dahitat ka panunutak. Nga iso man ti saludsudik kada kayo. Normal lang ka. Normal laeng ka di. Dahitoy. Rumbing na laeng ka di nga. Nga kastoy ti mariknak. Alright. Dahito nga rin ti pag-ibusan ti surat ko kasin yung sabi ko matanaawatan nyo. Dahito ti problema. Ket numan na da maibalakad yo. Ala, agyaman naklaunay kada kayo. Kaya nang agyaman naklaunay kayong kakasin kang runaan na ti anos mo nga ng ornos ti surat ko ti panangipasa kin panangidrama tapno maikan ti biyag dati nga pakasaritaan ti parikot ko. More power to your program ket sapi ko mata da na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga din nga kanagbuya more ayon to nga rod ag problema Leia iti Hong Kong.